Вось так пры дапамозе некалькіх прыстасаванняў і пэўных праграм робат пачынае маляваць і стварае свой прататып мультыплікацыйнага ВАЛЛ-І. Назіраць за гэтым вельмі цікава, кажа адзінаццацікласнік Дзяніс Усовіч, але найбольш цікава праграмаваць. Это робот-художник, он работает в каком-то плане похож на 3D принтер, то есть здесь у нас моторы, здесь у нас ремень, который с помощью как бы специальной системы передвигает каретку с ручкой, которая поднимается, опускается, и через программы, получается, он может рисовать различные изображения. Дзяніс Усовіч і Давід Такаршук – удзельнікі гуртка па роботатэхніцы. Разам пабывалі ўжо на шматлікіх спаборніцтвах. Вось і некалькі дзён таму вярнуліся з перамогай з рэспубліканскага конкурсу ў Барысаве. Лично мне интересен сам процесс изготовления и вот сам процесс выступления, когда ты соревнуешься, вот этот в какой-то степени азарт, желание победить, ты постоянно получаешь какой-то опыт новый. У сярэдняй школе вёскі Чэрні з інавацыямі не толькі сябруюць, але і ўвасабляюць іх у жыццё. Вось ужо 5 гадоў. Новыя магчымасці адкрыліся ў новым навучальным годзе, калі ў гуртка з'явіўся свой кабінет, а прыпісаўся ён у новай прыбудове. Зусім хутка тут пачнуць працаваць яшчэ 13 кабінетаў, класы пачатковай школы, гульнявыя і групы падоўжанага дня, а таксама сучасны гімнастычны зал. Будаўніцтва стала магчыма дзякуючы праекту мадэрнізацыі сістэмы адукацыі Рэспублікі Беларусь. Наступным яго крокам у гэтай школе стане рамонт харчблока. Яго плошча пашырыцца амаль што ўдвая. Сегодня в этих двух этажах 630 детей, 13 кабинетов мы имеем на сегодня в нашей старой школе. И при включении, введении новой пристройки в ход мы, наверное, задышим полной грудью. Конечно, радостно, все это новое, и дизайн мы хотим делать эту школу не похожей на все остальные школы, чтобы она была другая. Современная школа, комфортная школа, уютная школа. И, ну, одна из первых. Наверное, я думаю, у нас вообще задумки такие, чтобы это была одна из первых сельских гимназий. Праект мадэрнізацыі сістэмы адукацыі Рэспублікі Беларусь распачаўся ў 2016 годзе. За гэты час яго адрасатамі ў Брэсцкай вобласці сталі 33 навучальныя установы. У асноўным сельскія школы, у якія прыйшлі вучні з аптымізаваных устаноў адукацыі. Сума займу, якая рэалізуецца ў вобласці, склала каля 10,6 мільёнаў долараў. В настоящий момент больше половины данного займа с нашей стороны освоено. Уже выполнен капитальный ремонт, реконструкция 14 объектов. Значит, ну, остальные в заделе находятся и, скажем так, ну, должны быть реализованы в течение 20-го, максимум начала 21 года. Сёлета пачынаецца другая чарга праекта. Мадэрнізацыя чакае 29 устаноў адукацыі вобласці. Адрасы інавацыі амаль што ва ўсіх раёнах. Самыя маштабныя работы плануюцца ў Кленнікаўскай школе Брэсцкага раёна, Олтушскай Маларыцкага, Статычаўскай Драгічынскага і Імянінскай Пінскага раёна. Яўгенія Мароз, Юрый Блінда, тэлерадыёкампанія «Брэст».